Bubagrani Tipra Motha thwngrwng thwngnani simiya eba rajniti thwngna simiya. Bubagrani naharmung eba Tipra Mothani naharmung wngkha dophano sicharinani, dophani manthai tongmarokno Tiprasarokno eba dophani hani bwsarokno ririnani. O naharmung twino tabuk salbrumno lukurok Tipra Mothani bana romwi tongo. Obo haino mangpili kasai phaikha Twi Baklai Koloi Salsibai Boromura VC-o. A salo nukhung khungbrwini khorok 14 voter TTAADC habangni CEM Purno Chandra Jamatiani yak romwi Tipra Mothani bana romkha eba thansao phaikha. Long live, long live, long live. CM sir long live, long live, long live. Bubagra long live, long live. Belai khe hambai, tini belai khe khatung kha. Tini chwng Uttor Bormura ni, Uttor Bormura VC ni Twi Baklai kami o kaisa chikon tei panda songsa lai kha. A jaga o BJP yakarwi char family 18 voter chini Maharaja ni nahormung, wansukmung, Tipra Motha ni choba no teibo rak rwnani bagwi borok chini Tipra Motha party ni family o joining khai phaikha, borok no belai belai khe hambai yapharo chini party o phaimani bagwi. Chwng omono sai mano chini party, Tipra Motha party, chini Tiprasa ni odhikar ni bagwi je fight khai tongmani no borok twlwk twlwk chini Tiprasa ni samung tangmani no nugwi kubun ni party phainai rok yakarwi twlwk twlwk phai tongo, omo ni proman tini chwng oro jaga nukha. Tani hinkhe borok phaimani bagwi chini choba teibo bwskango kwrak wngphinai. Chwng chini Tiprasa ni rights ni bagwi je choba khai tongmani, chini Bubagra choba khai tongmani teibo phainai salo kwrak wngphinai, omo ni proman tini Twi Baklai kami o chwng chikon tei panda ni bising twi phano borok 18 voter, char family BJP yakarwi phaimani omo proman. Hinkhe borokno belai belai khe hambai yapharo. Podo tai ani family rok bo tongo thungno, tak ani buphayung bo tongo bwskango, tak ani buphara rok masa chwng BJP no jaga swnai nwi Tipra Motha no hamjagwi dophani wngwi chwng yang omo thangkha, phaikha aswkno.